Роман Дмитриев сердиккер егер ытылар турнир мусустар хүлбет оғыз тоғыттан өмейін басты күнігер дейірі ытылар болла. Дора болырын әйгі саға сірі информационны бері кияға саңарча аста таартын көр оғыт студия Алексей Семенов үлелебен маңдай кылғастык сүрін сонтан. Регион ортодо ходуттан тере гаран чепчетилах ипотеканы олох туртуғынан государственный дума председателя Вячеслав Володин әкі көтіқті. Усияну Лугар отчигы кемталаға атомны станция тутутутуынан Росатом корпорацияны көттөсе білен түйәрістілер. Илдархан Ияғынан Улустағымна тәрәхінлер суал штаб мектелі ағытылар болылар. Технопарк резиденлері суққаға сүрбеттен сүрбе 5 тенчаға тие қарыстанар маска оңырыр көқтанылар. Сақа атынан Лондонға дере айынеттар таттаға келілер. Регион ортодоходтан тере гаран чепчетилах ипотеканы олох туртуынан государственный дума председателя Вячеслав Володин әти көтөктө. Колобура былырын коронавирус туратын дойдуга алтаңар бырыгыннах ипотека берилибитин сотугар үгүс әлбәх ыл олорор жетин тупсарда ден спикер белеледе. Ол түмігер жені тупсарыга 6-11 регионы кредиті ылачы билдәлбәбит. Буманлык программа олоққа кирдагына регионы ытчат олох сүйера местетигер халан үлелире улаты этеден ыйдылар. Усияны Улугар отчигы кемталаға атомны станция тутулуннағына бүтін Арктика сайдетігер сабыдылах болу. Оны тағынан Элкатағы темері ухары кабинатка өлі хамытын уларыта тұту әмекі жүстя болу ден Илдархан Росатом государственный корпорациясын кітті бір тәңнақ өлесі біліңер білетеді. Республика Росатом корпорацияны кітті үксі өлелән келбетін тоғылата, әнекетін өсі өрдік тағымна бірейіктер көтілділдер. Бәліген атомны станция тұтудын тұла кәпсетілер баралылар, бәсі егер апшестіні ехетнерейлер, көрсүйілер біланын алар. Маныға Илдархан Хотугур өттіргі қостанар Сербайын өлетігер чақчы әнекеге қарды олықтынуын сөп, өтчетігер туғанна алустарға ұлыған қарды оңғылу ден мәктеледі. Укілінгі чолан саға сәрігер IT индустрия, онына креативнов экономика сайдар хайызғата IT сала әнекі кәскілі. Креативна экономика көмітінен бизнес улары ета. Сайды сағақтары етеніне торайдар. Бұтығынан бүгін ProDFO Республика саға Якутияден бөдің онлайн еманнан ұтылар форумға жүлесілер. Иккис төгілін ұтылар форум күттілі ақтары ұғы кілін туғынан кейіне ұстуыту, Нұрутан сайды территориятын, бизнес климат туғынан әдір предпринимательлері өйір мерені олық қатысының тұпсарыны ұғы кілінің нағы ипотека, ұғы кілінің нағы гектар ден программа өтетін мөкітіндер ұттылар. Сана опыт атастастылар, әйтені сәргі спикердер масовай вакцинация туғынан чақчыны, онына сымыены арары жүлесілер. Егі республика бұт сайды тегер ұлыған білеген программалар, проекттар бұл отыралар. Оны бігеге бизнес инкубатор бұғытынан әдер студенттер, ұчаттар, оғылар проекттерін инновационны қайысқа сайындарарға көмілі өбіт. Ол еген бұл форум кенерге туғалақ болу, кенерге бағар туғар интересіне инициатива, ханға чинчейлер, интересіне проекттар бар болақтарына бігеге бұл студенттер бұтығар, резиденттер бұтығар дегпетте мен бұл күтті тейді. Республикадағы министерствелер, оны бедемествелер үлелерін тағамын үрдетерге, оны үлеті мүктәғ болырғыр фабрика процессов ден бірейек үлетін сағалата. Бұл саңа бірейге регионаға салалты, оны Росатом государственный корпорацияты күттілі ақылықты артылар. Бұл көметінен туғанна министерствелер әргі оптимизация оңғытығар үлі қамытын сағылырғы, оны 10 тон табығастағы өреттері табыларға көджіз болу. Оннан аң әппетнесті астерейдер аналверіға астылар. Оңырын тағары фабриката IT паркы әйінен үләле, негетін манна министерствелер, онына бейлімістевелер специалистері дейін квалификацияларын үрдетігі курс ағықтыра. Бережливое производство ден проект игинен бу аньюну италлар да колабрун канык процесстарга кеги ото кичатан колабрунда бу продукция на тургенник оңорорга колабрун элбах ну кылгыз бремегер элбах колабрун бу билген илинке бехер колабрунда оңорохунга она колабрун главное качественный болохтах. Ага, но там би хазбиди бу орган исполнительной власти представитель рекламных колабрун директанабыт, а но там хазбиди орган колабрун тоханар курдукелин.
Коронавирус органы республикага намтанигар олиген букардырыны бир тахымга тутариниттен сухал штапетнигар Ильдархан Айсениколаев жахал берді. Кулын тутар салғасағаланы ғаттанал дебут жонық саны түрден икеттені білдәлі күн бүгін жүбе беске реанимацияға сұтар, онтан түрді ивыл аппаратнан тыңдар. Онын вируғы әрдетәңгі стадиетігар бұлан әмтеніне ағақ соларын белетәді. Эдин сәргі сотыр кәмінен осколаларға каникул сағаланарынан себәстен түріп тіркітті үксі өле барықтақ ден үйді. Сүрінен оғы сағасқа сыңялан кәмегер кәлейтін барытын контролуға, бұ кәмге өрек қығыларға дезинфекция олықтануықтағын әтті. Сантабын бәғәңгіттен Ильдархан яғынан ұлыс тағына тәрәхінлер соғыш тағымектелі ағы үтілдер болулар, манына қаяндағыны тоқ бар Ильдебірі барытын бұлғычылақтық тұтуақтақтар. Маны сәрге нәхеленеға бүгіні бері салғы үтілді, басығы өчерет 6-15-тертін ағат састақ жоңға вакцины тұрыры білген тағыны тоғысты. Антон Намулугар коронавирус инфекциятынан сутулубы жанақ саны ағысыз бүйін 9 кехи болла, келінгі кемгі ғылдебіт кехи бәлетен мәті. Кейін балығы инфекционын әділенетігер сытар кехи суақ, олықты оқтырттан барыта 900 сүйірбалтта кехи вакцина бастығы компонентін ұлда. Ол егер 600 ағуан әтті кехи 2 бүгітін тұрыртарда. Нәхіленені масабайдық қабарынеттен бастыдан тұрын өрісі ұңғыр сытар, оны ұрақ солы суық нәхілектерге ұшылуы беттерілі бітті. Көбекін оны 2 қомыста олықты оқтырғыр вакцина тұрырылылық, әбеліген ұлысқа вакцина бүппітінен COVID ұтары бүгіні бері тоқтан тұрыр. Онтан коронавирусы контролыр суалыстап нәхіленіне сарықта болтығыр гитарулетін тоқтаппат, сылас бадеса жейлерге, өйрақ тірілтелерге, мағымдарға дезинфекция күн айығытылдар. Суер растырулыға әрел онна нам коммун тепло энергия тірілтелеттері сылжалар, маска кетер режиме сөді ұғылды ликден ұлыстағы суалыстап президентін сол биятшы Петр Сергичев әйдінерер. Бүгінгі күнге бейіріпіт тоқ тихап, Олгана Брамтан режим повышенной готовности бехаем бибах, неделя и понедельник прямой эфир он рот. Он там вопрос пять кирер, чон интригир, то блин, хин ажета, он уже вопрос тара, а я так на Брамтан то хин бир, улях хамут нам было, блин, обох вопрос тар вакцинация валлар, то на эпитивит, то чон идёр. Антон вируға боқсуға бастығы өчерет қарыстыр маскалар оңыру болар. Санатабын білдірін сәтінігі IT паркі резидентлері стандарт 14 компания медицинская маска оңырын сағылаптыра. Компания тоқ бар елденлер сертификацияна ахан анал маскалар оңырын атығы тағарар. Онуға бүкіндерге әбі станоктар ағылан номно маскалар 4 станок атығар болылар. Балартан 2-те илей көметінен тігер, 2-те автоматическай. Олқырдық автоматика күйінен барар станок минутаға сүйіс масканы оңырын сөк. Ола бәтер, сүкке егер хүрбеттен хүрбе 5-тен шаға тие тігер. Кықтақ. Бігіт сұқпыт медицинский масканы оңырар, опсая дөт станок тақпыт. Пол автоматической 2, бір автоматической, онна ручной ден бар. Материаллар бүтін Екатеринбургтан ағастығыд, медицинская маска орарға, кеннер аллергияны, ұтары гипоаллергенны ден болалар, опсы үслойтан тұралар, ортық үслой ұсымыз, икі күті гипоаллергенны слойды распан бон ден болалар, опсы күнге ағастығын жеттен 10-тығын чағырлан орар, автоматический станок бұд күнге 15-тығын жанан орар, 15-тен әлбаған орар болу. Бүгін саға сүрін өтеуілі ағартығы Россия бөші ұттақ кинематографияға саға фильм кампанияның салай бұд Степан Сивсеп Доллу сүрдіктіңі бұғынна. Кенет өнші 910 сыллаққа мән қалас Доллуң әлігер күн сүрін көрбіті әтті 14 сыллаққа шепкін атынан театралын училища өрінер. Салғы 11 сылға Джокускай университетігі рол кәнеттен 2-тен чекі сыллаққа ұғы кілін сударысының сұлыспа академиетігер ұғыйылдар. Айыр үлетін Нюрба театрыттан сағалыр, Блатын Ойынскай атынан Саха театрын орыға егер 6-10 ролға ойналды. 9-10 асылырға ғыздарсыны сирка директорынан үлелер, салғы 2-тенші 15 сылға дері Саха фильм компаниясы лайшыттан ананан үлелерді. Айыр таланнақ республикаға кейнес күскөті сайдытығар сүнкен қылаты келдер біт Степан Сивцевы атары күні Чепперге некрополь тұрауынар салатығар 9 часан болуға.
Когда састарга чоронсота калбы таган састарга болгомсто күйрер бойл 200 бион кирдяга багалаклар көрө истелан нускас олого териктер сихили Екатерина Мосова. Валентина Сергеевна сарсерда ойын турда да сиелерей себекелерін кытта сергес бетінен сылдер. Тыха эсвату наукатын кандидата болан үйнейне челгие тылыннарар. Валентина Ёлкина Кировской областын түрікте ақтергене научный институттар гүлілен, келін оны сақа сірігері салға бұттыра. Төрден 5 сыл жолуқтық олыран баран кергене ортодойдуттан күренен. Бұтығынан бірағар мұңыр үйетігер чоронг соғыты қалысыз бұдын. Савинафтар көрі істе ұл бұттыра. Күржағыз кейі ауан алта сағысты ақты ебеккен. Берт сергеқ сәбірелеақ бүгіндерге помидор сиеметін тартаран сайын оны бөбейдегеға. Я с удовольствием занимаюсь этими растениями, огурцами, помидорами, репа в прошлом году. У меня получилось очень хорошее. Нынче опять посажу, дайкон посажу и пастернак. Тетя Валя, идемте чай пить. Итеккии Савиновтарга эбеелерин кириете. Улериттен келдактарине сылаас астах көрсөр. Иебин санатар диен Оксана Викторовна саамай күндүк ийтин курдук саныр. Маай апшительнай, эйас багайы, хамнас багайы, өрүннен багайы, хахалы астыр, аладжын орар, карттаны бугара, бартын хөвүлүр. Соғдық сұйуттан тейден күржағығы сыластық бөбейді әргілгі ұяқсын сүрбе бір түгіншіттан тақса төленір. Сөбілігер болақтарына пенсиетіттан сәттон біргіғаны ұлалылар. Келлер күржағасқа қаан дұруы аймақтара болбаттар. Бір-екі пенсионері желергер олар доқтақтар. Қанды көрінде көрген ағастақ кені етілігінден бағаған алақ болланы, келлер социальный защита управления тыр баралар, оны пегіл әйпі кәлін жетін көрір. Тұспоқыз бар болықтақ, жеті раз болықтақ, оны бәті бәтін қарағынан көрім барын, бидді үст өттіден договор түверсер. Кеге? Декерген, оны управление соц. Защиты. Білеген республикаға 200 сүйлбе үз күржағас, ғыл жетігер нұз қас олырыр. Үлім болады. Бастығына жа. Сахмат оңнан дуабаттан семен кыржағасқа күн жыл түргенлік ұстар. Колын тұтар ағыз күнігер лоп күрдің ағуан сәтте сағығыр үктенен үтік көлге Савватиевтерге бір бачы олырыр. Әдіқалар тұғылырын ағаз сен таңна семені олырын. Олындық бүтті білген олық көнді білінен. Бұл білінені бір әне да. Күржағығы қаққа сүге сылдан сүбелет дейін берген әті Савватиевтерге сүрін сана. Үсті бәрдір олырдар дейін қанйы бұд, ұнтан қырытық үгенден мұхан ғыдар әжіменді бігі үйәлдара түйін көддір өбіт. Маныға бұйыл республикатағы сокуанға олары кейден бастығы оны 2 группалақ дұрубетінің қатшықтақ кейіне жиялан олардуаққа сөп. Екатерина Мосова, Жолу Синекентьев, Парасковия Татаринова, Татта Чекускай. Бахардың сарықта болу сезону ғарбелемнен есалғаннар, ол күрдік авиалия сақрана байыстыры бүгіндерге бір төлеттен түйіні тұргу пұттар, онтан бүгін аң 2 сөмелетінен парашюттағы ұстанылар. Аспыт сайын сөңгейді соқ құран жыл болан 6,6 миллион гектарға 2 тұғыншаттан тақса ұйыр бағары тұрбыда. Әбелі сақраны бары халалардан 30 боқсуға опсая, сүйісі 14 кейі тұрул аспыта. Әлбәқ кейі толылар ұрықан өлетігер әр жон талаған бағаран тұран келер. Әуқаны өлігін басты ұшырады. Оның атын ұстанарбы интерес қағам бағар барысындығы, ұнтың бұл тренировқа 12 стандың ұрауыт, ұны сайын бағарға сезонға тұн сірейдінем ауыттайын құдып бұрын, бұл бұрын ағыста стандып бұд. Бағар кемегерілер ерге көңілілары хен қаз бірді байыз 12 түгіл парашютынан ұстанықтақ. Жану бұғыр ұлақан әппетінестіғын өйден лесник 3 парашюттарын олаттар кечәлі ақтық қомайалар. Бағартың ары Ирақ барға қатылды, ұстан ақтығы дейінен, бұлашатқа қайдақ, бұлашатқа табуларынан. Анағар қырап олар, арарлықан боларында бұл управляемай құпал ондыққа үшіге, қырап бұлашатқа дүйерге. Тұғыл қайда ұрырттен ең ұлғанды қаябат, бәйін кәләңгін
Ан сүрбөтөт сөмөлөттөн парашютнан ыстанар тургутуун утустаг тирилте хаңаластагы салатын базатыгар дүнөмү күнөхилегер ыттылар. Манна бир бастакынан горнайдагы үөхө бүлүдагы хаңаластагы онна таттатагы салалар байыстыра бейлерин бербекеренилер. За зимний период, во время отпусков, люди забывают навыки укладки парашюта. Вот так я вспомнить основное, как укладывается парашют, какие нужно приемы сделать в воздухе, чтобы точно приземление заданное, ну, в крест, так называемый у нас крест, должны туда приземлиться точно. Ну, вот такие основные навыки, укладка и выход самолета. И приземление. Вот три основных навыка, которые должны они вспомнить за эти 12 прыжков, чтобы в течение пожароопасного сезона, то есть летом, они могли спокойно работать. Кенники хылларга уюр бахары артикал устарыгары метурар болла, онан быйыл отучыка сылболан баран жаңыга, авели сахрана сылатын сөргі дёхтыра. Отчатугар кырада от турар түгенгер олоқтақ байыстар юэхеттен кети сылжан, парашютнан ыстанан умур орох сорқықтан ықтыра. Евгений Тойтонов, Ильяс Ремятников, Сахарли Виднете, Джукускай. Туймада Агрохолдинг сайдит гартуламы научно-практическая конференция Джукуская гаитала на тустатаренга опыттарын леса дойду арас регионар танты хайсатын бедын тарителерин берестивителері келлер. Теренга бейгар спаднебет Иван Яковлев сырытта. Сахатиригер сивиняни итер хатастау комплекс терилевите отуттан тақсасыл болла. Блигин манна сеттен артыхынча сивиняни көрөллер. Ияқсын тыхынча түрегайлар болақтарына сылгар тотынан 12 тыхынчаға тиер. Быйыл нехиленяға үз тыхынча сивиня отын атылыр былан нақтар. Агархолдин ихинен ылылы бұтсаңы қайысқа бар. Программа дырашивыня нехиленяға засиарны ауыз қайысқалақ. Бұғына хас көттер бейттен порусионағы ылан баранныр көхін. Тақсыны бастығы күнігерділі төлігелдер. Бұғанна бир хивиня готугар вискул комбикорум берилдер. То билим бу күндөргө судугара бигер кетилден таксыкта гана нехилен ятарга тыспу. Катастагы сивиня комплексе тен республика кыз хайсты тагыр султан бетер туймада гра холдин ихинен кирен үлөнү камна хыйталлар. Маны кинен терилиттен условия тупсубут кайстылар сөптөк ахылгынан качен оңорон тахары эбилли бит. Ол түмүгө нехиленяга сибихей бейбердуксиета. Адентелтилер белерин үлелере бу аспыт сылга лантегнан кордок 19 он асылдар кытта ахар шуй күрдүрүлөр дактар ол күрдүрүнү дальше үт өтөр бекке аны үч сайынлар курдук итин атты билген биги улхан үлелери оңор илта жабыт ол ол специалист советский армия ден бу быйыл гаттан пиш комбинат бу бүдүнгөттан хагылан эрмон эрмон да реконструкция оңор жабыт от ол үлелер бит бехендер бу барта мусустарга бүтөк дактар олону бүт дактарына биги нехиленяга диңнагын тура Сюхе би халгин септиахту белемнете, ка бухатыны көжістехті кітта қаратты қастуатын продукциятын өлгімніклі қасып. Бухайсхаға агрохолген болғам тотын уран сылата научной практической конференцияны ытар. Бұлгі тарайынға Воронеж, Краснодар, Новосибирскай курдук ты қастуатынан утымнақтық жарықтанар регионнар келен опыттарын үлленділер. Здесь регион очень своеобразный, очень суровый, но значительно можно увеличить именно производительность или производство молока. В первую очередь это надо улучшить кормовую базу, а затем уже надо, это вторым этапом будет улучшить генетику. То есть на тех коровах, которые есть у вас, я считаю, что можно достичь уровня там 5, может быть 6 тысяч литров молока, затем надо уже браться за генетику. Билен туран регионнар же кылын тутар условиялары да сыгыннары да растыгар. Оларын сүнне бир, дойдуган орон тахарын үрдети. Онан тэ хайсуатын салатыгар тахарлақты үлелер дойду бөдөн тәрілтелері сетемдіхен, қардарыда опыт атастахар былан нақтар. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Сахателе Виднетте, Джокускай. Амалуга Сахар Республикатын бүйбір дейткен қамайетін бірсіздәтілі, оны бірсіздәтілі сол бәсі бүйбір бопырғынан үлелетілер. Олғы дұғылыста бүйбір қамайетін күтті көрсіуге қоластағын үйтігі кербіт сүрін олар елер білейіндерділер, кәлер бүйбірдерге анан материалны техническай қатшылы туынан кепсеттілер. Күн бүгін Амалуға руатты бүйбір участық бары білер, қолысты үркеяқ саны 11 тенчаттан тақсар. Аспы сыл сәтінге үйгі территориалыны бүйбірдер қамайалырға саңа састаптылылын үлетін сағылабыта, бұйыл көйін үйтілдер Россия ғыздуматығыр бүйбірге номну бәлемнені үлелері сағыланылар. Бұйыл күттен де бүйбірдер саңа құрықтар қағылыныр, әргімді.
Окурдук бу аны көйінгі Россия Государственный думатын выбора болар. Онтон хилігер бігі берген әрней выбор бұт болар. Илтемен онна ағбағылып бұт бұбардыра. Ол көнтен 2-3 үйбет өтсілгі Россия президентін выбора болықтақ. Онын бұл ғаңа астап, үлетін қамнағын жапчулаған, қайдақ тұқ кемдер кәлбеттерін, кәпсен, ұлтын белгілілігі, кеме онына қанық жүнгі түрлібеден, бәйбі қаманды ұтын көрістігін жабыды. Нюрбалуғын бір ұғығы нәлігер құрылаға бір күнгі үсі бие күліға керді, нәлігі сторетігер керер біле күнгі бейіл сақа легілер бұтсырыттылар. Құрылын әлігер бір күнгі үс саңа бек алай лентәтін бұстылар. Федеральный программанан Сақа Республикатын Дорғубе қарысты бұлы министерісті бетін өйі бүлінден сүйістен тақса квадратный метр еңіне ғвырачебіне молитория үйірілі ғылында. Құрылалар бүйіндіне Дорғубеларын тұрғын бәрт қарбақ тұруқтақ балығы жетігер көрдірінелері бі болағына. Бұл сылттаныла сабыс саңа беліңне дәбілгет олар әппеттер саңа жиға Дорғубеларын тұпсарар қақтанылар. Благостроенный, ихлас. Онна. Ага, бу ик дневной койкалах. Бу манда бу бит күнчкеленерем тенеллер. Салгы эдерис специалисттерге аналлах төрт квартиралар жени үйөрүлөктө гастылар. 100 квадратный метр енне квартираларга учуталлар, уанна метсестере кийден улуксуянлар. Бу объекттер Саха Республикатын Илдархана Айсен Николаев онна барабытылства ыгытар беритекелерин республикадагы мин сахам серес үйбө бирис уяга үтө жалатын чарчетинен тутулдулар. Бүгүнкү нака бу дие калыбыра тутулду дие 2 жыл сатып тутулуна. Бу тутууга Нюрба улугун жалтата улахан өңөнө орду тоожака үтүү жыла объекттер барта софинансированиянын өңө бараллар. Бу корулу бу конкретно бу улуска бу дияга буллагына 31-ынын район уюмута. Анантан алгы мандык тутуулары биги ыта турокпут. Элбехан гөнө толорор культура жете 2-нчи уанага сылтан турулган үйлөгө кийди. Тутууну Виком хатчактан бутеп беттенсе актарылды ыта. Агы 300 квадратный метр еннак жага улуктук жагылта кулу библиотека почта кийректере. 2-нчи уанага сыллакка бу кийрен турор мунго функциональный центр бутен конкурска кеттип. Ана тулус бутеттен өйөм бар болан, софинансирование бар болан бу күтүгү конкурс ахаммыт, хамид баалламыт кийбиппит үбүлөңгө. Онда бу 2-нчи 19-19 сүйлбөгө 3 жыл тутулган бу үлөгө кийди. Жа ити курдук улуу спотугар тутуу сыллата тетимирен араз программаларынан үбүлөнөн саңа объекттер үлөгө кийрелере сөптө кайысканы тутуган үлө барарын тоолуур. Эндикитин да өссө атын социальный объекттер ааннарын теретчи агыктары турдаган. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде Нюрба. Эдин серге бүгүн чурапчылыгын каясыт нэхелегер саңас колуту тута сагаланна басты колукту үйтін устаустар бөлөкпет материалыгар билси. Чурапчылыгын Афанасий Ларионов фартынан каясыт орто сколатыгар күн бүгүн хеттон түйөтөгө үйренер. Бу көстөр оскола эрге жете 1972 сыллахтан үлелер. Онан саңа оскола жетін туттары каясыттарга өр сылларга туалбат баға сына болан итектен сылжыбыда. Оттон бүгүн саңа таз оскола бастыкы сваяты түйер долгутулах күнеуіне. Бұл комплексное развитие сельских территорий ден налогом программа Россиядынан улан тесере тахалбака тесергер болгонту урулан уонна бир келимне сайдытыгар үддә галба үп катчы көрүлдер болна ол егер киремме сүбе бир сүрбек ке хылга бос болабыта тулан битиок тах онна опса үстү сүрбе агыс миллион көрүлүнне ол онтон федеральный бюджет үбүнен 297 миллион Республика бюджететтен 7 миллион, районына нехилейнен бюджететтен 2 миллион, онна ағы саңар миллион спонсортартан көрілдіктәк. 2 мендевеннәк тазде 9 местелек оскола, онна 4 местелек оғы сады гарананар. Генеральный бедрәтчігінен стройгаз сервис қатшықтан мұд әппенестек тірілді үлелеға. Джон Сергей Юрюйте Улахан бұл қаясыққа әдді ғас кәден тұрар. Онан билигин бу бөхөлөк улуханлык сайдыга үнүгө уанна жөнү хергетел бияга диен биги эренебит. Бу курдук саңа тутуу келер сыл күүнүгөр каясыт нехилегин келчери чатыгар анын келетчери ыйга. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениеде чурапчы каясыт.
Саха атын кыгын күйін ұхын, күйін ұхын аянға тұргутан көрі санала қорсын олаттар дүгіддан бені Куровына Мичил Ньюс тұрып, оныс күндергер татты олбатығар қонын астылар, олба жаны сәргеті олдеттерін әлек қабайар қабар тұтығар тұрар. Әті күргаңа алуат оттан алғыстыл әтен ұрақ аян бары әндерлерін туран. Турурумы целларын толыру сетелергер бағасын аларын теректілер. Аттар 500-тен таса километр әтенгайына нехәлдер, арай улыхан тұрасы ғырған ұйықта амасыналар мәйе өескетелерін белетелдер. Бүгін айынеттер байыға тиен қонуқтара, маннадағатан әттіға бұта арена аспыт олба байыға нехәлектері ұрқыта жаңыны, онына томпоны сәрге байығанта үлігір кейрәлдері. Онын аямыт артыға бейті манан седдәбіті солтала дейлер. Барты шей барты тенге. Таха қайырын маңдықта тұрық бітте мінтәрі нәуіт бі. Қаннады тейдіқ бітіне бары шей байты көшіндер, атарынлар, атарын еқтірі. Подкова көтек біт, көрік көте емет. Бұл 500-тен таха кілімедірі айындыр бірігер тұяқтыры көрті көлі елі. Мұжы бағат білдірі. Біліңгі тұруынан аяд маршрута ұлығана Лондон денулариға. Бейхі Лондонға барар тұқ болбатақ. Әбәт болбатақ. Бихи улахан хам улахан сэлбэттен хаха атын тургуту тавла. Улахин барбуптын гуду баратурух пут. Тух пар сиэлитин бардын хюббекки сиэлага чурупче улухун чурупче нэхэлэгар бардын билдарих пут. Бүйгін сонумбутетін нэк чаген чабдик сол джэн. Кэршу хадэрэ.